D ma-biigã sʋkdame wa d sẽn gom mos-mosã wã n wilgd wala kõomd n poosd taaba, zoe n poosd taaba, bõ lʋɩ tẽng n poos neda yel bãmba taab kɔa. Yãmb sẽn na n ges wala zãmaan nambã pʋgẽ, zem t'a tõnd neng ka moosã nengẽ maa nebã taab sẽn pa moosɛ, neb fãa tara b na-kẽndr kɔa. Neb fãa tara b na-kẽndrɛ, bãmb me sẽn na n poosd taaba la b waoog taaba pa ne moasã bɩ la mikdame tɩ yaa wa sẽn yeela lislaamda dĩinã pʋga ned wa tʋg n dat n waooga bõn-naan taaga. Wẽnnaam pa gɩt tɩ tõnd waoog taab ye, Wẽnnaam dĩinã pa gɩt tɩ d waoog taab ye. La yaa tõnd bãngd mosã tɩ waoogr fãa tara todga, ãdem-bi yɛla fãa tara todga pa ne mosã bɩ la yaa Wẽnnaam n be yĩngri, Wẽnd n be yĩngri, Wẽnd me n yɩɩd bũmba fãa. Rɩkɩta mosã tɩ waoog ning sẽn sõmb n maan n kõ Wẽnda pa sõmb n maan n kõ bũn-naandg. Rɩkɩtame tɩ yaa sẽn yeelã põomdgo, zõondgo, sẽn wõnd wa yel bãmba taaba a yaa bũmb ninga lislaangã sẽn pa kõ sore tɩ d maand n kõ taabe. D ma-biigã sʋkda mosã wala fo sẽn na n pʋʋs wa kasma maa wa ned ning sẽn yaa sẽn yɩɩd fo mosã t'a zĩime, a soaba zĩim tɩ fo taa n na n pʋʋsa. Fo tõeme n taa n dobend n pʋʋsa bɩ fo taa n zĩnd n pʋʋsa bɩ fo tõe n yaag yĩngr n pʋʋsa. Sʋkra waa woto lekr sẽn be zĩ-kãngã see ned sã n zĩig ya tɩ fo me taa n na n zĩnd ya gɩdgr ka zĩ-kãngã wa. A soaba zĩime, fo me taa n na n zĩnd tɩ y pʋʋs taaba, yẽ yaa bũmb sẽn sakd wa yãmb pa ne mosã bɩ a soaba yaa yĩngri tɩ fo me na n yaas yĩngr tɩ y pʋʋs taaba, yẽ fãa yaa sẽn sakd wa. La wa bilgr mosã neda yaa yĩngri la fo taa n na n dobende pa ne mosã bɩ tɩ soaba yaa yĩngri fo taa n na n dobende, dobend kãngã mosã yaa alhaal bʋgã mosã la rẽ yãmb pa ne mosã bɩ maa t'a yaa yĩngri fo me pa na n yaas tɩ y pʋʋs taaba, fo taa me n na n zõonda. Wãnda fãa mosã yaa waoosg sẽn tʋg n loog noor wa, yaa waoos taaba sẽn tʋg n loog noore. Dĩinã me sẽn pa saka yaa zĩ-kãngã pa get mosã bɩ rɩkɩta mosã a zĩime tɩ f taa n zĩndi, a yaasme tɩ f taa n yaase yel bãmba fãa zema taab kɔa tɩ yel ka pʋgẽ Wẽnnaam sak loogr poore. Yaa tõnd me bãng bale tɩ waoos taabã la aywa maan wãna zẽkd taabã tara todga. Ãdem-biig nee to bũn-naandg nee to tara todga tɩ pa sõmb n maane tɩ yɩɩg rɩlla ye, tɩ bade sã n maan tɩ yɩɩg rɩ mosã d wat n kẽes n gɩdga pʋgẽ. Yaa woto a kɩtame tɩ d fãa sõmb n paama vẽenem yel bãmba pʋgẽ ye la d paam fasengo ne Wẽnnaam dĩinã sẽn sagl bũmb ninga nabiyaamã sẽn vɩɩm to-to alayhi salat ne sahabsã me sẽn vɩɩm ne taab to-to la rẽenem bãngdba rẽenem lislaamba sẽn vɩɩm ne taab to-to. Tõnd me sõm n yɩ woto kɔa, tõnd me sã n dat tɩ tõnd me lislaamda manegɛ la lislaamda yɩ tɩlga, tõnd me sõm n togsa bãmba la d dɩk bãmba alhaala n vɩɩm ne a tẽebã la lislaangã hakee kɔa. Wẽnna sõngdo, Wẽnna fasemdo. Naam. Naam. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ma-biigã sʋkdame tɩ b gũusame n gese wa karem dotẽ wã zem tɩ ya école français wã yaa wa madras nambã sẽn yaa arbiindẽ wã b mi yẽtame tɩ karen-biisã wakat sãambã sã n min ta wa yi-boogo ka zãmbã sã n ta n kẽ kilaasẽ wã la b sẽn yikd yĩngri n na n wao karen-saamba maa tɩ yaa wa sãan n wa karen-biisã yikdame n yaas n na n pʋʋs sãane tɩ bãmb rat n sʋk n gese tõnd sẽn gom yikd ninga karen-biisã me sẽn yikdã yẽ me naagame bɩ karen-biisã nengẽ wã pa naaga sʋkra waa woto lekr sẽn be be naagame bãmb me nengẽ wã naagame bala yãmb sã n ges n maan karem dotẽ wã yaa sẽn yeel yãmba wa pa lislaang na kẽndr wa pa lislaang na kẽndre tõnd me kopiyame kɔa yaa sẽn kopi nebã taabã nengẽ yaa neb sẽn pa lislaamba bãmb n sagend b karen-biisi tɩ b yikd n yaasdẽ n waoogd karen-saamba la b yikd n yaasdẽ n waoogd wa sãana la ka see tõnd lislaamba zʋgdɔ karsam sã n ta karen-loog t'a ning sallem assalamu aleykum tɩ karen-biisã naag taab n deege wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh waoogda la yã wã t'a taa sɩnga karem yãmb pa ne mosã bɩ la ãmba yik n yaas karen-saambã yĩnga a pa lislaang na kẽndr kɔa ya wa yeel yãmb mos-mosã wa nabiyaam la yaa karen-saam la sallam sahabsã la yaa karen-biis wa la nabiyaam sã n ta pa yik n yaas wa. B pa yik n yaas n na n waoog nabiyaamã nabiyaam kisga yel-kãnga. Sahab sã me ne taab me ra yɩ woto. Sahab sã wankatẽ karsaam nam zĩndame la b ra pa minime tɩ karsaambã sã n ta bɩ karen-biisã yik n yaas yĩngri la wãnda pa minim kɔa. Yella wakat kãngã mosã tõnd me karengã, tõnd karengã sã n yaa lislaag n karengo bɩ tõnd la zãms koamba yel bãmba ye. Tõnd karengã sã n yaa lislaag n karengo bɩ la zãms koamba a yel bãmba ye, bad a pa lislaagã zʋgde, a pa lislaagã zʋgdã bɩ tõnd la zãms koamba yel bãmba ye. Pa tɩ pa lislaagã na kẽndrɛ, a pa lislaagã sẽn wa ne yel ning ye. Yaa woto n kɩtɛ tɩ sõmbame n wilgi lislaag n kareng zĩiga, tõnd sõmbame n wilg koambã lislaagã na kẽndrɛ la d wilg koambã lislaagã zʋgdɔ tɩ sẽn yaa sõma la rɩlla kɔa. Yaa sɩda tɩ yãmb tõeme n yã wa laad bɩɩndẽ wã kɔa bɩ mi n tõe n wa ne goam sãnda pa neb sẽn fasem dĩin goam wã wala tɩ قم للمعلم وفه التبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا. Yã wã yaa wala bõe anashid kɔa, anashid pa قم للمعلم وفه التبجيلا tɩ yik n yaas karsaam yĩnga n paam n waooga كاد المعلم ad karsaam pẽnegame yaa أن يكون na n yɩ nabiyaamã pa na mosã bɩ la yã wã ãs yaa bãngd la sẽn gom yã wã la pa bãngd gom la yã wã ya ned sẽn yaa bõe yɩɩn yɩɩnd wa yẽ me tu yaa goam kɔa pa a pa gom ne bãngre, a pa gom ne dalila, yẽ me yaa zug n goam kɔa. Yɩ kɩtame tɩ yel bãmba fãa gil mosã la sẽn yaa ad bɩn abyaata yaa ne tõe n sãmdame tɩ yaa dĩin kɔa pa tõnd nengẽ ka laad bɩɩn fãa yaa dĩin tõnd nengẽ wa. Tõnd nengẽ ka gom sẽn yaa laad bɩɩn fãa tõnd dɩk n maana dĩinã aske kɩf namba laad bɩɩn wa kɩf nam ka be la kɩf namba me n be be wa pa ne mosã bɩ yella pa laad bɩɩn fãa la dĩin wa kɩtame tɩ yel bãmba fãa rata gũusg kɔa koɛɛ-koɛɛg bale karen-biisã yikra klaas nambẽ wã la a pa lislaangã na kẽndre b sã n sagl koambã n wilg b sẽn yaa sõma yẽ neer n yɩɩd kɔa inchallah. Wẽnna fasemdo la wẽnna sõngdo naam.